Jamaica, watch this. Legend. Watch the boss. Coconut wi seh. Dante, Jesus Christ, take your time. Bad man. Dante, the place wet. Yuh did wait until it dry, no? Yuh reach it too fast. Over there, Dante. Over there. Put down your foot. Put down your foot. Yeah. Turn for the camera. Wai. Wai. Broke it now. Don't make it drop. Just broke it. Coconut for days. Reach it, man. You go around put it. And Melissa, she a come. Melissa, she nice. Cutlass and chop up two bunch and wi nuh get none. Come on, stick cutlass there. Sit there. No, stay there. Where she can chop it? Sit there. Right. Now wi a go learn the skill. Put over your two foot dem, brother. Dante, may I chop it now? If it drop. What you want to drop, brother? When it come on, my style like. Oh, see, it drop off. Sorry. Hey, boy. Hey, boy, go on. Yo, the cutlass a come, Dante. So I give him chop on next one. So, you get it? What skill? The man skill is fat. You see, okay, let's go see this one, so we are come feed it. Take your time. Come on, eh. You one alone can't go, you know. The cutlass, Dante, chop up next two up and let we go, and we can leave the place. Yeah. Come on, eh. Yeah. Yeah, you can. I'm gonna come here on this one.